Nje ithi indlela. Haleluya, ithi indlela. Amen. Haleluya. Ikhona masindlela le ndlela ekunyathelwa phezu kwayo ngabantu. Haleluya. Ikhona indlela mamafu, le ndlela kuthiwa lihlobo wena owenza ngalo okanye yindlela otheni awenza ngayo leyo indlela. Haleluya. Ikhona indlela esizigqibo. Haleluya. Ikhona indlela esisithetho sabantu kuthi ihlobo bathetha ngalo lile indlela. Haleluya. Ngoba abantu bangabantu behlabathi, so indlela abathetha ngayo yilena. Haleluya. Nale ntoni indlela. Haleluya. Ameni. But sisonke sifuna indlela eyiyo, sifuna indlela apho khona izasilidisele kwidirection etheni eright. Haleluya. That means njengoba siphila emhlabeni, siphila phezu kwayo indlela. Haleluya. Indlela ibekile bazalwane, yenziwa ihlabathi, wanikwa umntu ichoice okanye ihlobo lokukhetha. Haleluya. Emveni koko wabekwa phi? Endleleni. That is why abazali bakho xa bekuqeqesha abakukhuliseli ihlabathi, bakhulisela uba bekubeka phi? Endleleni. Haleluya. Uphume ebazalini, ubheke esikolweni, udibane.